Betemu baru kitai menyadi dalam Kristus, dalam pengasih, dalam pemendar. Tuhan merekatka kitai semua. Sekali agi meri besai terima kasih ngagai viewer, subscriber tauka udah share video tu, like video tu. Tuhan merekatka kitai semua. Amen. Nyadi dalam Kristus, kitai masuk ngagai alam roh. Dia kitai nemu sapa ti ngembuan kuasa ti besai, sapa ngembuan nama ti besai. Kingat ke manah-manah, lebuh nuan masuk ngagai perintah Allah Taala, dia nuan masuk ngagai alam roh. Kingat, Tuhan itu adalah roh. Firman itu adalah roh. Bereti kitai. Nya meh nama kebuah menyadi dalam Kristus lebuh nuan mikirka pengeka Tuhan Jesus kitai utai ke deka utai ke juluk ati Tuhan Jesus kitai dia kitai endang sigi tau bekenya laban nuan masuk ngagai perintah iya jaku iya empu nya nuan enda tau enda besedia. Nuan masuk ngagai perintah iya reti nya nuan besedia untuk beperang. Menyadi dalam Kristus nadai ba dalam Bup Kudus, lebuh nuan begulai enggau aku, ku Jesus, nuan mesti ka tinggi ati, nuan enda tau enda mangah, nuan enda ibuh besabar nuan. Nuan semua utai ke jaku ku nya tadi betentangan enggau Firman iya. Reti nya utai nya salah reti kitai. Lebuh nuan masuk ngagai perintah Allah Taala alam roh, dia nuan deka diajar. Nuan enda tau enda ngelala aku ti ngembuan kuasa ti besai. Nuan enda tau enda ngelala aku sapa nama aku. Aku meh aku, ku Tuhan. Aku meh keterubah enggau aku meh kepenudi iya. Aku meh aku. Tang selalu kitai ngena jako sapa nyelamat ke nuan tadi ibu tu eh aku tu eh. Kingat jako aku nya tadi perkataan aku nya tadi anang salah ngena laban Jesus empu pan madah aku meh aku ku iya. Tuhan kitai aku meh aku ku iya. Nyadi dalam Kristus. Dalam firman Tuhan, nuan deka belajar pasal Sitan, pasal Jesus kitai. Nuan ngelala Tuhan, nuan deka ngelala Sitan, nuan deka ngelala nuan empu. Kingat, nama-nama ti ukai enggi Tuhan dalam pengidup nuan, nya enggi Sitan. Semua utai ngachau ti ngerau kitai ti ngasuh kitai irau ti ngasuh kitai tu tadi limpang ti ngasuh kitai tu tadi enda nyerah ke diri empu 100% ketegal penanggul ketegal penusah semua nya enggi sitan. Nama kebuah? Urat iya iya nya ba sitan dulu. Sitan deka niko iya naka ulih iya ngachau nuan. Ngambi nuan enda ulih nuju ngagai destinasi iya ke deka Tuhan nya tadi. Nyadi ba ditu menyadi dalam Kristus semua utai ke jai deka dibubuh ba dalam runding nuan. Tang nuan bisi pemutus runding. Pilihan, choice. Nyadi nuan ka milih ni, nuan ka milih benih sitan ka, nuan ka milih benih Tuhan. Lebuh sitan meri nuan benih ti ngasuh keliru, benih ti ngasuh nuan ngembuan ati ti irau, lalu nuan tadi pan oh secara logik iya secara pandangan manusia oh amat aku nang sige irau nya kebuah aku tu tadi begetu baka nya udah nya baru nuan ngasai ke pengirau nya tadi nyekak nuan pengirau nya tadi melit nuan pengirau nya tadi malut nuan nyentuk ke nuan enda bebuah enda beurat di dalam Tuhan. Ok nyadi diatu kitai enda ukai kitai madah kitai enda merati tang ok nyadi dalam Kristus ti kitai mereti ka pemeri roh kudus tu tadi bisi sekeda nya nyadi pengajar bisi sekeda nyadi tu bisi sekeda nyadi nya. Kingat nuan dikangau bisi chara iya empu nuan dikangau bisi pemeri iya empu. Nyadi utai tu enda sama. Nyadi dalam Kristus munyi ku aku madah tadi. Utai nya pan diberi dikena ngemesai ngemuliaka nama Tuhan. Ukai ngemesai ke tua empu. Nunjuk ke diri empu tua nemu utai. Amen laban pengidup tua endang udah mati. Pengidup lama tua pengidup kedanginan tua. Okay. Pengidup ti udah ditulak tua, ti udah dipantang tua, pengidup nya enda tau enda semampai baka nya aja. Okay. Badu ngetu ke nya reti nya tadi. Nyadi tua enda tau enda dibubuh enggau jaku Tuhan. Dalam perintah Allah Taala nuan enda tau enda masuk, nuan enda tau enda standby, enda tau enda belatih. Siti proses. Okay. Nyadi awak ke nuan menyadi dalam Kristus mayuh ti deka dipadah enti tua masuk ke dalam alam roh tu tadi nuan enda tau enda nyadi senjata Allah Taala. Ba ditu aku ka madah ngagai kitai anang ngasuh tubuh nuan nyadika senjata sitan. Nuan enda tau enda nyadi senjata Allah Taala. Dalam penyelamatan jiwa, dalam pengerai, dalam muru antu. Menyadi dalam Kristus, nuan enda tau enda nemu, nuan ngembuan authority, nuan ngembuan kekuasaan. Aku negas ke utai bansa tu ngambi nuan nemu sapa nuan. Okay. Dalam penyelamatan jiwa dia bisi deliverance, dia bisi uhh pengerai dalam roh, pengerai dalam physical kitai. Amen. Enda tau enda manifest. Nama-nama utai digaga Tuhan enda tau enda manifest. Okay, nyadi orang ke ngereja ke nya tadi ukai orang ti sengapa. Okay, amat meh kitai tu enda sempurna tang ukai orang ti sengapa iya nya orang ti udah mutar ke diri empu. Kingat, nuan dikumbai tauka digaga lurus ketegal pengarap ukai ukai ketegal uhh penegal nuan empu ukai ketegal pemanah nuan empu nuan ka ngambi jaku Allah Taala ne tadi firman Tuhan nya tadi digaga lurus. Enti ku ngambi jaku nya aku mesti ka ngena penegal aku empu aku mesti ka nya aku mesti ka tu. Nyadi perkataan aku nya enda tau enda di buai tuah ba dalam pengidup tuah. Laban maya nuan masuk ngagai perintah Allah Taala iya nya semua utai nya ngemai pemanah magang lalu secara tidak langsung nya tadi ngeninggi ke nama Tuhan, ngemesai ke nama Tuhan enggau nyembah Tuhan nya alai nuan enda tau enda nyadi ke senjata Allah Taala. Roma bab enam ayat 13 datai ke 14. Anang agi nyerahka tubuh kita ngagai dosa nyadi ke senjata kena ngereja penyai tang serahka diri ngagai Allah Taala baka orang ke udah dibai ari pemati ngagai pengidup, reti nya iya udah ngelekaka semua utai ti enggai Allah Taala enta deh. Ngetu badu ke nya reti iya nyerah diri nya reti. Tang serahka diri ngagai Allah Taala baka ke orang ke udah dibai ari pemati ngagai pengidup. Okay, mereti kitai lalu serahka tubuh kita ngagai Allah Taala nyadika senjata kena ngereja pengelurus. Laban dosa nadai agi merintah kita laban kita ukai di baruh adat tang di baruh pengasih. Percuma iya meri nuan. Enti nuan agi di baruh adat reti nya it is not finished bedau abis. Tang lebuh iya madah it is finished ku iya udah abis. Rega ti patut dibayar ngagai dosa nuan udah abis. Udah nya baru nuan nemu aku diatu di baruh pengasih Tuhan laban aku mutar ke diri empu. Ke nya tadi lalu aku ngembuan pengarap aku bisi pengadang lalu aku digaga lurus. Enggau jaku Allah Taala empu iya. Nyadi ba jaku ditu ba Roma bab enam ayat 13 datai ke 14 ditu tu ulih meratika iya nya perkataan dosa. Okay. Dosa kita ulih meratika iya. Ya laban kitai ka ke tubuh kitai tu nyadika senjata Allah Taala nyadi tu merening ngagai dosa dulu. Okay, laban Tuhan atau nak muai dosa dulu. Ya. Laban bisi latihan diberi Tuhan ke nuan. Ukai sengapa tu masuk bekenya. Oh. Nak, nak, nak. Nadai siko orang ulih ngereja ke pengawa Allah Taala enggau pengawa ajih kuasa iya enti nuan enda ngelala iya. Enggai nyadi. Amen. Enggai nyadi. Okey, kita ulih meratika ditu iya nya dosa. Nyadi nuan enggau aku udah bedosa laban kitai udah dirachun kitai udah disumpah Allah Taala. Ukai semina dosa nya tadi iya lalu bepechah lalu ngagai orang bukai berampit reti iya. Nyerekai kin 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 kin. Nyadi tiap tiap anak mit ti ada endang di baruh adat reti nya iya enda tau enda mati iya endang bedosa. Ok mereti kitai. Nyadi ba ditu menyadi dalam Kristus aku ka nekan ke tubuh kitai tu enda tau enda nyadi ke senjata Allah Taala. Enti tuan mereti ke ba Roma bab tiga ayat 23 nyadi ditu iya madah iya nya laban semua bela udah bedosa magang au bedosa magang lalu jauh ari mulia Allah Taala. Nyadi ari nya nuan enda tau enda nyua ke semua kedaginan nuan. Nyua ke semua okay kedaginan. Nuan nama nya selalu ka bula disua ka aja ngagai Tuhan. Nuan selalu ka besaksi bula sua ka aja ngagai Tuhan. Berendang ke nama Tuhan sua ka aja ngagai Tuhan. Laban seagi kitai diau di baruh adat reti nya ukum Moses ti ti uhh ulih iya ba Gunung Sinai 40 hari 40 malam nya endang nyata laban nya nang sigi pengawa ti digaga kitai. Nya meh jaku Tuhan enda tau nak pansut maya iya merintah Moses niki ke Gunung Sinai. Dia meh iya bulih nya. Au bulih Allah Taala empu nulis jaku iya ba lampang batu nya bisi dua iti. Aaa dia meh Moses tu bulih nya. Nyadi dalam Kristus. Puji Tuhan. Ya. Awak ke kitai nemu kitai tu endang orang bedosa. Ukai reti nya nuan belama-lama iya bedosa enda. Nya meh nama kebuah Jesus tu tadi nurut. Amen. Nyadi enti tuan meratika menyadi dalam Kristus sebedau tu nyadi senjata Allah Taala. Okey ji peratika ba Roma bab 6 ayat 23. Dia tua tadi tua udah nemu udah ngelala diri empu ba Roma bab 3 ayat 23 laban semua mensia udah bedosa magang. Tang enti nuan ngaku diri empu enda bedosa reti nya nuan enda ngaku Jesus nurun ke dunya. Betul. Jesus nurun ke dunya ketegal dosa nuan enggau aku. Tang enti nuan enda ngaku diri empu nuan enda bedosa reti nya nuan nyangkal iya ke nurun nya. Nadai reti meh Jesus nurun mereti kitai. Anya utai ku aku menyadi dalam Kristus. Nyadi ba ditu laban upah dosa nya pemati tang pemeri ti diberi Allah Taala nya pechuma nya pengidup ti meruan belama iya dalam Jesus Kristus Tuhan kitai. Leka ke dosa nuan laban nuan nemu dosa nya ngemai pemati ngagai roh nuan. Pemati nama? Kinyat. Roh nuan enti nitih kiye enda nemu mati. Tang nama reti pemati nya nuan roh nuan beserara beserara enggau Apai kitai di serega Allah Taala Jesus Kristus ti Tuhan kitai. Beserara kitai. Au laban kitai udah nadai ngembuan kaul tauka nuan ngembuan kaul suba udah nya nuan alah ditarit sitan baru dia Aku enda nemu enda ngelala nuan, ku iya. Eh Tuhan kami tu suba ah. Agi ngan kitai, kami tu udah muru ga antu, udah ngerai ka orang. Aku enda ngelala kita. Berangkat kita. Okey, agi ngan kitai. Uh, puji Tuhan. Mayuh tai ka sebut sentang nya. Nyadi kitai nerus ke baru menyadi dalam Kristus. Okey, pasal dosa tu tadi. Udah nya kitai nemu laban dosa nadai agi merintah ta enti tuan meratika ba Roma enam ba nyin tadi Roma enam bab 13 ayat 14 nyin tadi dia tulih meratika laban dosa nadai agi merintah kita laban kita ukai di baruh adat tang kita di baruh pengasih. Reti nya adat nya tadi udah tabar, udah nadai agi dibalut darah Jesus. Kitai diatu di baruh pengasih. Pintu telenga chukup besai. Barang sapa datai aku tetap nerima. Indah diatu menyadi dalam Kristus, nuan ka mulai kediri empu. Pulai meh. Mutar kediri empu meh kitai. Ok. Nya meh enti kitai bejaku enggau orang ne, anang bejaku enggau mulut tang bejaku ba ati kitai. Nama kebuah? Lebuh nuan bejaku uhh. Pansut ari ati nuan laban utai nya ari ati nuan pansut. Nya tekeka Tuhan. Nya nya isi tekeka Tuhan. Laban Roh Kudus menyelidiki nama utai paling dalam ba ati nuan ti enda ditemu nuan. Nya iya. Puji Tuhan, nya meh nama kebuah Jesus tu tadi senang. Okay. Iya nemu. Iya maha tahu ku kitai madah. Okay. Iya nemu sapa ke dipilih iya lalu iya nemu sapa ke degil, sapa ke bekenya, sapa ke begetu. Nya meh. Puji Tuhan man kitai bisi Tuhan ti begetu. Amen. Kitai di baruh pengasih. Awak ke tubuh nuan nyadika senjata Allah Taala. Ketu keh pengawa ti enda manah. Badu agi bedosa kitai. Nesal ati mutar kediri empu. Amen. Kitai ulih meratika ba nombor dua nya tadi, nya nombor satu, nombor dua iya nya serahka diri ngagai Allah Taala. Sebedau nuan nyadi ijin, sebedau nuan nyadi askar ku kitai, sebedau nuan nyadi pasukan elit ku kitai okay au terserah meh nama tersebut kitai pasukan Tuhan ku kitai au laban kitai deka beperang ukai kitai ka duduk makai burger kitai duduk makai KFC aja kitai duduk udah nya kitai meli chicken wing sekutak ku kitai ooh nyamai enda ooh ukai ke nya ooh nyin Tuhan enda ngawa kitai ditu ooh senang ati no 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 Jesus ngereja ka pengawa apai iya bisi nyamai ke enda. Tentu enda nyamai. Iya nemu diri empu iya ka mati. Iya nemu diri empu iya dipalau. Iya nemu diri empu iya diludah. Iya nemu diri empu iya deka ditampar. Iya nemu diri empu iya bekeni kaya pemati iya. Sapa enda takut tang ko iya awak ke gelas tu Tuhan Jesus. Ko iya. Apai. Siti jawapan iya iya nya awak ke peneka nuan nyadi ku iya ukai peneka aku. Ooh nya meh jaku orang ti betul-betul nyerah diri. Ti betul-betul nyerah diri ari ati iya. Ukai semina mulut iya aja. Amen. Manah cherita dia. Aku rindu ku enggau cherita Jesus ari pun iya datai ke ba ujung. Okay, aku rindu lalu aku enda nemu leju. Aku ngarap ke kitai sama. Anang leju. Ari-ari meda jaku Tuhan, ari-ari ninga jaku Tuhan, anang lejuk. Munyi ku Jesus, besampi meh kitai ngaika kitai kena penguji. Selalu besampi ngaika kitai kena penguji. Reti nya, penguji sigi nguji nuan enggau aku mih. Tang nuan enda tau enda besampi. Okey. Tang lebuh nuan enda besampi, nuan deka nama? Okey, lebuh nuan enda besampi, nuan muka pintu sitan. Nama kebuah? Nu perasaan nuan nya deka bisi kekuatan. Nama ku aku menyadi dalam Kristus? Nuan deka ngena penegal nuan empu laban nuan enda besampi. Okey, sampi tu baka ke seput nuan ngagai Tuhan. Oh Tuhan, peda deh sida tu ngelaban ku. Oh Tuhan. Nuan enda tau nak claim jaku iya. Nya reti iya. Jaku nuan berkuasa enti Roh Kudus udah bekerja ba dalam pengidup nuan. Mereti kitai. Ah betul sekali da aku madah kitai enda perfect enda sempurna. Betul. Tang aku nemu nama utai ba dalam runding nuan, nama utai ba dalam ati nuan, nama utai ba dalam pengidup nuan, aku nemu. Nyadi dalam Kristus. Sapa ulih ngelaban kitai enti Roh Kudus bisi enggau kitai? Nadai. Tang sebedau nya nemu dua tu tadi serahka diri ngagai Allah Taala. Tiap pengawa ti digaga Jesus bisi reti iya magang. Tiap kali. Okey. Nya meh kitai anang ka nunda orang sengapa-sengapa. Pansik enggau silik, perati enggau manah, ok betul nuan duduk ba gerija ninga bala ika nemu tu tadi nusi cherita Jesus bekunsi ok dinga ambi rujukan semua nama. Tang nuan mega enda tau enda belajar. Ok betul kitai ulih merati ku orang nya bula ataupun enda ari buah iya. Jesus empu madah betul nyadi dalam Kristus nya meh nuan enda tau enda Jesus empu madah, Cerdik seperti ular, ku iya. Tulus seperti memparti, ku iya. Cerdik, ku iya, mesti ka pandai. Ukai pandai ngaga pengawa jai. Pandai ngerejaka pengawa Tuhan. Kuasa tua Roh Kudus, penemu tua Roh Kudus, pengawa tua Roh Kudus. Reti kitai. Nya meh aku selalu nyebut nyadi dalam Kristus. Enti Jesus udah nyebut baka nya, tiap pengawa nuan deka berkuasa laban Roh Kudus bisi enggau nuan, udah nya kuasa iya manifest. Aku rindu ke kuasa Allah Taala. Amen. Lebuh nuan madah diri empu rindu ke kuasa Allah Taala, reti nya nuan rindu ke Allah Taala. Allah Taala meh kuasa. Haa nya iya. Amen. Panjai tunga kiya menyadi dalam Kristus. Ukai semina nya aja. Nyerahka ati sereta jiwa kitai. Penting menyadi dalam Kristus. Laban Tuhan enda tau nak ngetu ke pengawa dunya kedagingan tua. Enda tau nak ngetu ke nya menyadi dalam Kristus. Sebedau nuan dilatih ketu ke nyin tadi dosa enda tau enda dipantang pakai regang. Tu nyerah diri empu iya lebih kurang enda tau enda. Laban tu meh requirement kena kitai masuk ke dalam alam roh perintah Allah Taala. Mereti kitai menyadi dalam Kristus enti nuan enggau aku selalu meda video aku, aku lebih agi ngagai kesatu keselamatan jiwa. Dalam keselamatan jiwa munyi ku aku, aku nekan sekali da bisi pelepasan bisi pengerai. Ok. Nyadi, aku nyadi dalam Kristus enggau autoriti kekuasaan diberi Tuhan, aku lebih ke peperangan roh. Berebut reti nya au, berebut. Ni kena nemu utai udah meh kena tanchang tarit bala sitan. Nyadi utai tu berebut. Ok. Sapa paling mayuh berebut reti iya. Berebut ku aku tu kitai beperang. Kitai menginjil. Anang ngumbai orang eh ke nadai Tuhan nya tadi peda tuai iya manah laban iya semina ngena pemanah iya empu. Nadai reti. Enti iya jai pan aaa nya semina ngena pengenyai ari sitan. Nya aku madah nyadi dalam Kristus. Enti nuan nemu prinsip peperangan dalam roh senang santai aja. Sanu mansang kitu uhh bekunsi ba ditu nuan ok on mansang tua. Nadai ngira anu ku ai lo nganti dua hari aku aku prepare dulu nadai. Nya meh dikumbai 24 jam ngembuan kaul enggau roh kudus. Anytime unggal mansang kin kami teritu tu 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 ok on mansang kin kin on mansang kin tu. Nya meh dikumbai pengidup tu iya nya ba perintah Allah Taala ukai nyadi keagamaan. Ok nya udah lari topik kitai. Ok kitai nyambung baru nombor dua tadi nesal ati pan siti uhh utai da perlu ka dikaka kitai semua. Ok nombor tiga. Serah ke tubuh nyin tadi serah ke diri empu ok nya lebih serah ke diri empu nya lebih ngagai runding ati tua tau baka ku madah ditu tadi jiwa kitai. Nyadi ba senentang tu inya tubuh nuan tubuh nuan tu tubuh nuan ok uhh luaran reti iya tubuh nuan nyin tadi dalaman magang. Nyadi tu nombor tiga serah ke tubuh kitai nyadi ke senyata Allah Taala kena ngereja pengelurus. Perlu nuan nemu sapa pengelurus. Jesus empu pengelurus. Ti pansut ari jaku nya empu. Okay. Nyadi dalam Kristus, lebuh aku nyebut utai nya lebih dalam agi, tang iya bepun ari rujukan tauka references munyi ku kitai ba dalam Bup Kudus. Okay, anang enda nemu. Tiap utai disebut aku bisi reference iya magang. Tang nuan enda tau enda nemu. Laban penemu tu nyadi dalam Kristus bisi tikas iya, bisi nama ku kitai madah tahap iya munyi ku Melayu. Betul. Amen. Nemu nuan ngasai ke deh ni bagi ke begitu, ni bagi ke baka nya. Okey. Okey. Nyadi pengelurus nya iya nya Jesus empu. Ti bisi pengelurus, bisi mega pemendar. Pemendar nya Jesus empu. Laban semua jaku aku tu ditujuka aku ngagai firman Tuhan iya nya Allah Taala kitai tau disebut perintah Allah Taala kitai. Amen. Ji kitai meretika au sapa orang ba. New Testament ngerejaka perintah Allah Taala. Orang tu semua orang tu masuk ngagai alam roh nitihka nitihka pengawa ke udah diberi Tuhan ngagai sida iya. Ok, ji tua merati ke. Tu nitihka munyi ke kitai, assignment kitai au diberi Allah Taala. Nyadi siku tu begitu, siku tu baka nya. Betul, iya sama siti tuju siti runding. Tang nya tadi iya ulih kiba, iya ulih kanan siku tu kitu, khas untuk tu, siku tu kitu, khas untuk nya, siku tu kitu, khas untuk nya. Amen. Nyadi enti tu meratika sida Matthew, sida Mark, sida Luke, sida John, sida James, sida Peter, sida Titus, sida Pilimon tu bahagian New Testament. Bala orang tu dikena mayuh agi menyadi dalam Kristus. Tang enti tu meratika termasuk mega ba kereja rasul. Tang enti tu meratika ba Old Testament puji Tuhan mayuh agi au enti tu meratika sida Isaiah, sida Nahum, sida Abraham, Agi agi ulih dikena Tuhan nya kin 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 Ishak Yak uh, Jakub iya Yakub iya Jeremiah Ezekiel Zakaria oh mayuh mayuh agi au ji kitai meratika pengawa Tuhan ba sida tu nyadi dalam Kristus nadai utai ti enda alah Allah Taala enti iya bechampur tangan. Kingat nuan atau enda mansang. Anang ngetu, anang surut. Ti enda pia bisi penanggul nuan atau enda mansang. Amen. Nyadi ke pengujung menyadi dalam Kristus kita ulih meratika iya keterubah iya amat tadi dosa tuan atau enda dipantang ke ba kayu regang. Tuan atau enda nyerahka diri empu ari segi dalaman tua. Pikiran, jiwa tua. Pengidup tua. Siti da agi nombor tiga tu tubuh tua digaga Allah Taala tu kena meh luaran tu kena meh kena tu ngerejaka pengawa Tuhan. Ba pengujung menyadi dalam Kristus beratika Jaku Tuhan iya nya ba Efesus bab enam ayat sepuluh datai ke 18. Ku iya ditu, senjata Allah Taala. Ke pengujung iya, keringka diri dalam Tuhan, ngena pengering kuasa iya, rasukka semua senjata Allah Taala ngambika kita ulih ngelaban akal Sitan. Iya lalu terus nunjuk ngagai Sitan. Laban nya munsuh kitai. Laban kitai ukai beperang laban isi enggau darah. Kingat ke mana-mana. Nya bala sida roh ti jai. Tang ngelaban bala pemerintah ngelaban perintah, ngelaban kuasa dunya ti petang tu, enggau ngelaban kuasa roh ti jai ti ba langit. Nya alai rasukka semua senyata Allah Taala ngambika kita tan lebuh hari ti jai nya datai. Lalu lebuh kita udah ngereja semua nya, kita deka mengkang bediri tegap. Nya alai bediri kita lalu tanchangka pemendar nyadika belulang ba punggung kita enggau pengelurus nyadika terabai dada kita enggau ati ti seruran sedia oh puji Tuhan enggau ati ti seruran sedia deka nusui berita manah pasal pemaik nyadika kasut kita oh mereti kitai okey. Nambah nya, lalu ambi pengelepas nyadika selapuk kebal kita, enggau jaku Allah Taala nyadika pedang roh. Besampi dalam roh. Oh rabakataramataqshe. Okey. Besampi dalam roh, bebahasa roh kitai tiap kali kita besampi, ngena semua macham sampi lebih-lebih agi bebahasa roh. enggau peminta. Nya alai, seruran bejaga lalu majak besampi ke semua nembiak Tuhan. Nadai madah hari Satu, hari Tiga, hari Lima, hari Enam, hari Minggu besampi. Besampi, majak besampi, majak besampi ku iya. Besampi ke semua nembiak Tuhan ku iya ditu. Efesus bab enam ayat sepuluh datai ke 18. Menyadi dalam Kristus. Makin nuan bekaul enggau Tuhan, makin orang deka ngai meda nuan. Kaban belayan nuan ngai meda nuan, apai indai nuan ngai meda nuan. Oh nya biasa. Nya biasa nya. Okay. Laban nuan special nya biasa. Ba mata dunya nuan tu nang sigi bangka, nuan nang sigi beli. Nama kebuah ba bata dunya. Dunya ukai nya nemu utai bala orang kena ngelala Tuhan. Okay. Lain, chukup lain. Au tua ngembuan aura Roh Kudus tu nemu tua. Sekali tua ngining ke nya tua mereti ke jako iya udah ditemu tua. Nyamai. Roh Kudus enda kala ngemula ke nuan. Apai indai nuan kala ngemula ke nuan. Menyadi nuan kala ngemula ke nuan. Au ulih dimain ke mula tu. Au. Tang enti tu meratika ba sentang ba iya ke seduai iya nyual sebidang tanah nya agi ingat kitai. Sapa agi ingat ke cherita nya? Ananias seduai Sapira. Ketegal bula ke Roh Kudus mati tekala nya kitai diatu agi dimain ke pengawa. Dini deka bandin aku sekali menda derumah. Udah nya nuan enda berasai nuan ngemula-ngemula. Udah nya nuan empu pan keliru. Lalu iya udah nyadi terbiasa ba nuan. Reti nya nuan nyadi ijin sitan. Orang iya kena tan, orang sigi begulai enggau nuan. Lalu bula bela bula tuha ngemula ke pangan diri. Nuan ngemula ke orang bukai, orang bukai ngemula nuan. Ari ngemula nya timbul dendam. Ari dendam tua deka bebunuh. Ari bebunuh nya tadi ukai semina bedendam semua nama agi nya nya ngujungka pengidup iya ba dunya. Okey utai nya iya bisi tikas iya empu. Nuan ngereja ke begitu iya makin kenyah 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 iya makin mansau. Baka buah. Nentu enda entu berapa iya deh nya makin nuan nemu iya makin bebuah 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 ngada ke pemati. Nya ba dunya diatu nadai betulak ansu nadai reti sabar nadai agi semua nya uhh ko kitai opposite bertentangan enggau jaku Tuhan. Nyamai dikelai tuwa. Nya meh menyadi dalam Kristus tuwa enda tau enda ngembuan jaku Tuhan. Ukai ga ngembuan semua iya pia nya tadi. Au nitih diring Roh Kudus meh. Au nitih ke iring Roh Kudus laban tua enda tau enda nemu apai kitai, Allah Taala kitai. Amen. Nya alai menyadi dalam Kristus ti orang ngangau kitai bekunsi, kitai mansang. Orang ngangau kitai besampi, kitai mansang. Okey, kitai berani ba mua Allah Taala kitai. Amen. Laban tu nemu tu empu sapa. Itu mutar ke diri empu. Ini ba dalam penusah tua enda tau nak besampi. Majak besampi. Mazmur tua enda tau nak belemati ke jaku Tuhan siang enggau malam. Maya biasa kitai cuti tauka maya malam kitai ulih ngereja ke pengawa Tuhan nyadi dalam Kristus. Giga meh maya au. Cerdik seperti ular kitai. Enti maya aku besetu, okey maya malam aku bisi, aku bagi kita. Okey sekian-sekian jam tu aku bisi okey kitai taja pan kitai bekerja betul iya ke bekerja bekerja meh ya tang enti tua begitu enti tua baka nya okey tua tua ngiga jalai tua tua mutar kediri empu tu au besampi lalu mutar kediri empu tu baka ni gaya tu Tuhan aku baka ni gaya jam aku hari aku baka ni gaya aku ka ngereja pengawa nuan nyadi jam aku begitu au Anang datai ke pengawa tua lebih mayuh agi ari pengawa tua ba dalam Tuhan. Mereti nama ti ke aku? Tang enti pengawa nuan ba dunya tu nusut ke runding nuan mayuh agi ari pengawa Jesus ti dasuh didadu ke nuan, bisi penanggul nya. Tanya diri empu. Ya. Anang mantul menyadi dalam Kristus. Kingat, anang mantul. Amen. Tuhan merekat ke kitai semua tegap dalam pengarap. Kingat, barang sapa mutar kediri empu ngagai aku ku Tuhan, aku tetap nerima iya. Shalom.